En enero fui a Nueva York. ¿Y qué hice? Ver y hacer comedia. Allí te presentan como si fueses el mismísimo Chappell. Away from Madrid, please give it up for the very funny, very hilarious Diego Daño. Mi gran amigo, colega Diego Daño. From all over Spain, this is a forgivable Daño. Give it up for him, I don't know his name. Aunque te acaben de conocer. Primera parada, el Stampelin. Sí, que hace mucho frío. Bueno, aquí probando en el Upper East Side, en zona pija, pero bueno, un antro curioso y me cuesta hablar en inglés. Don't expect any better accent because I have a strong Spanish accent. No me lo tengáis en cuenta. Acabo de bajar del avión. En mi sugar mami. Paradita para cerveza y al Cellar. El Cellar es la meca del stand-up, ahí están los mejores cómicos del mundo. Aunque bueno, todavía no estoy yo. Un lunes a las 12 y estaba así de petado. Te quitan el móvil, pero pudimos grabar esto. Al día siguiente, comedia en español en el Isbilet. ¿Y las tetas piden también 20%? Ya el último día en el Soho parecía el Grand Seinfeld. Something I say, ok. Let's keep it calm. The first thing we're gonna do is put the kid in rice. Metro, que el Uber está muy caro allí, y cena en el Olive Tree para acabar viendo a los pros en el Fat Black Pussycat del Comedy Cellar. Last night.